Halo, Assalamualaikum, selamat gini hari. Nama saya Ami di Melbourne, Australia. Mau kasih testimoni tentang Alora Scarf. Ini bisa untuk orang yang batuk-batuk ya, atau mau tidur enak juga ya. Ini tinggal diginin aja, taruh di mata untuk tidur, asli enak banget. Terus kalau batuk-batuk tinggal taruh di leher begini ya, atau mungkin sakit tenggorokan. Terus kalau sakit gigi tinggal digituin, multifunction. Karena memang selama bahan kodensi fibernya ini menyentuh kulit, insya Allah apa yang perlu diperbaiki di sekitar daerah yang tersentuh bahan Alora kodensi fibernya ini, insya Allah apa? Aku bingung mau ngomongnya. Promote good blood circulation. Jadi sirkulasi darahnya tuh terputar dengan baik. Jadi insya Allah apa ada yang dikeluhin, insya Allah akan terbantu dengan memakai Alora. Dan ini saya tadi kasih testimoni tentang Alora Scarf, yaitu itu ya, untuk yang migrain bisa, vertigo, ini batuk-batuk, sakit tenggorokan, sakit gigi, membantu dan juga keren.